Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсуа сахьаҭыхҩы, аскульптор Амиран Адлеиба 70 шықәса ихыҵит. Баслахә ақыҭан иаарԥшуп 163 киловатт афымцамч нызхуаз амаининг ферма. Иапониатәи аоператә шәаҳәаҩы Масаши Цудзи аконцерт аҿы агарашәа «Шьышьнани» аԥсышәала инаигӡеит. Аԥсны аҿыханҵатә ҟазара ашьақәгылареи аҿиареи рус аҿы илагала дуи ипрофессионалтә ҩаӡара ҳаракыреи рзы Амиран Адлеиба Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Нанҳәа мза 5 рзы ииубилеи азгәеиҭоит Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Амиран Адлеиба. Амиран Сардион-иԥа авторс дамоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы игылоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа. Аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усқәа рзы еснагь зхатә гәаанагара змоу Амиран Адлеиба иԥсҭазаара зегьы аҟазара иазикит. Асахьаҭыхҩы ирҿиара, идунеихәаԥшышьа, ихәыцшьа ургәыланахалоит Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭа. Аскульптор Амиран Адлеиба ари амш акала иалкааны дахәаԥшуам. Аха акызаҵәык ҳазшаз иҿаԥхьа иҭаацәеи иареи еицны ари амш даԥылартә ахьыҟалаз иҿаԥхьа дхырхәоит. Аԥсуа изы 70 шықәса рацәаӡам, аха уеизгьы аиубилеитә рыцхә адныҳәаларақәа ацуп. Амиран Адлеиба шьыжьы инаркны ажәаԥхақәа изыркит иҭаацәа, иуацәа, иҩызцәа. Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәеит сангыла. Абра, абыржәаанӡа 70 шықәса сахьааугаз, сҭаацәа, сара, сырҿиара ҳазшаз иҭабуп ҳәа сеихырхәеит. Суа, сҭынха, сҩыза, сықәла исыдырныҳәалеит. Иҭабуп, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Арҿиара аус аҟны Амиран Адлеиба игәҭакқәа даара ирацәоуп. Иара еснагь дыззааԥсоу аус инаҭоит игәы шьҭызхуа алҵшәақәа. Убри аҟынтә иус иацу аџьабаа анинымыԥшуагьы ыҟоуп, аха зегьы ирхаданы аҟаза ихы ззишьҭырц ииҭаху инапы злаку гармониала аибаркра ауп. Ԥыҭк еилыскаауа салагеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳа абри аиқәҳәалара, абри аиԥхьыттара иҟаз зегьы-зегьы абас аидкылара, асинтез аҟаҵара, анализ аҟынтәи асинтез ахь сиасырц сҭахуп. Уимоу иара агармониахьгьы цәгьа избарымызт. Досу иԥсҭазаара ишиҭаху имҩасырц азы ҵакык адиҳәалоит. Ҳара ҳиубилиар иԥсҭазаара ахазырҭәаауа акәны иԥхьаӡоит ҳазшаз изхәыцны анхара, уи арҿиарагьы ишадҳәалоу агәра игоит. Аԥсҭазаара аҵакы уи даара идууп, ус 20 ҵаулоуп. Ҳазшаз ида аԥсҭазаара аҵакы сазхәыцуам сара. Уи аҟазарагьы ахы иақәиҭуп, арҿиаратә процесс зегьы ахы иақәиҭуп, аха анҵәамҭагьы, алагамҭагьы Анцәа дгылоуп. Анцәа дызцым акагьы ыҟаӡам, ихыбжа-ҿыбжоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амиран Адлеиба рҿиаҩык иаҳасаб ала мацара акәымкәа, ҩыза бзиа иеиԥш аӡәырҩы дырзааигәоуп. Иара дашьҭаӡам ахӡыргара, иуаҩра еснагь иҿырԥшрагоуп, убри азы ауп ауаҩы дзизааигәоу. Ҳаидызкылон есымша акы ыҟан абри асахьаҭыхра, абри арисунок ҳәа зырҳәо акарандашьла асахьаҭыхра, убри саргьы, нас асааҭ 4-нӡа, 6-нӡа иҳаман хәымҽханла, убри 6 рышьҭахь 8-нӡагьы ыҟан, 10-нӡагьы ыҟан. Са саагыланы 10-нӡа аус зуан, иаргьы даангыланы абна аус иуан, иаргьы саргьы абна есымша ҳаиқәшәон. Нас ишыҟаиҵо, ишыҟасҵо, абри шыхәҭоу, абри есымша ҳалацәажәо, нас уаантәи аҩныҟа ҳгьежьны, аҩныҟа ҳахьаауаз азеиԥш нхарҭа ҟаны ҳаицаауан. Пату зқәысҵо сҩызацәа раԥхьа исыргыло Амиран иоуп. Уа уи мзызс иамеи? Мзызс иамоу, сара ианакәзаалак бзиа избоит, зус бзиа избо, зхы зыԥсы убри иақәызҵо. Убас иҟоу ҷкәыноуп Амиран. Амиран Адлеиба авторс дамоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы игылоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟа. Уи символра азнауеит аибашьра алагара арыцхә хьааны ҳажәлар ишырзынхаз. Уа, нас, уи ажәлар рҵеира ирықәнаго абаҟа, уи даара иуадаҩу усӡоуп. Аха ус иара иџьоушьаша, усҟантәи сҩызцәа, сықәлацәа, съединомышленникцәа, сеиԥш исыцхәыцуаз, иалҳаршазгьы адыргатә каҳасабала иҳарцәажәеит. Иӷьаҵәыӷьаҵәуа ицәажәо, насгьы ус иагькәадаӡам иара, уигьы сгәабаауеит, аиаша азыҳәа. Убысҟан али-ԥси рыбжьара иалҳаршаз уқьышә иқәуҵо иаҟам ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара. Амиран Адлеиба 70 шықәса шихыҵызгьы иусура ааныжьра игәы иҭаӡам. Ҳҭоурых наунагӡа иазынхаз ахаҿқәа рбиустқәа рыҟаҵара ауп уажә инапы злаку. Леон итәы ишьақәсыргылеит ибиуст мацара. Уи аҽгьы ҽыжәҵангьы сазхәыцуеит. Иуа Коӷониа ибаҟа саҿуп, Сариа Лакоба лбаҟа аескизқәа даара ирацәаны реиҿырԥшра, аԥшаара саҿуп, 10 шықәса, 12 шықәса ҵуеит убри сылҿуижьҭеи. Ицәырызгахьоу ауп, акык-ҩбак идсырбахьоу, идсмырбацгьы ыҟоуп, идсмырбац еиҳауп. Исзааигәоу атемақәа рацәоуп, уи рацәоуп, аӡәгьы исмырбац. Амузеи аԥхьа игылоу абри ҳучилишье ду зыхьӡаху асахьаҭыхҩы ду Чачба, абра хәышықәса, фышықәса абра аучилишье иҩныргылан, уи иазааигаз, иаргьы ихы аџьабаа иаирбаз, са сылаҿы иҟаз ауп исҳәо, убас даазлагоз зегьы абас икылыршәшәаны аҵыхәанӡа иназгар зҭаху, згәы ԥымҵәо акәӡам, иҟасҵо назыгӡеит, абриак сылшеит ҳәа ари иҳәо смаҳаӡацт. Арҿиаҩы иусумҭақәа наигӡоит игәы-иԥсы азкны. Убри аҟынтә урҭ рыҭира ицәыуадаҩуп, избанзар инапы иарҿиоу аҟазара иҩныҵҟатә цәаныррақәа рылоуп. Аиубилиар иаԥиҵахьоу маҷӡам, аха ажәлар рҟны иӡырганы ахәшьара бзиа иаԥсахахьоу рацәаӡам, иҳәоит иара. Иналукааша иусумҭақәа иреиуоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы игылоу аибашьцәеи Александр Чачбеи Дырмит Гәлиеи рбаҟақәа. Иҟоуп иахьазы инапы злакугьы. Нас Леон итәы иҟасҵаз абыржәы, убри ӡырзгар сҭахуп, Дырмит Гәлиа ибаҟа. Пицунда иқәгылоуп аџьаз ахь, убригьы сара сзын аҵак амоуп, нас ауаа аԥсуа интеллигенциа срыхәаԥшны рхаҿсахьақәа иҟасҵаз. Убри аҵак амоуп сара сзын апортрет ажанр аҿы. Егьырҭ акомпозициақәа рҿы сыԥшаауеит, Иуа, ишысҳәаз еиԥш, Сариа, сҳәаз еиԥш, иҵегь-иҵегьы, иҵегь сыԥшаауеит. Дарбанзаалак ауаҩы иԥсҭазаараҿы иҟоуп иара изы аҭыԥ ду аанызкыло. Ҳиубилиар иакәзар, ирацәоуп игәы иазааигәоу ауаа. Ихадоу ус еилых-еилаҵа сымаӡам, нас, сара, сан, саб, сызхшаз, сыуаажәлар, схәыҷқәа, сҩызцәа, сықәлацәа, пату зқәысҵо, пату сықәызҵо, Аԥсны Ахада, аибашьра ҳагәылызгаз, Аԥсны ахадацәа, аӡәымкәа-ҩыџьамкәа, нас аполитика ду аҿы, ахәыҷгьы ду аҿгьы ҳҭазмырхо, ҳагәылган ҳазго ҳлидерцәа, убарҭгьы срызхәыцуеит, ԥхыӡгьы избоит. Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба зҳәаз еиԥш, ирацәаҩуп, ирацәаҩуп, ирацәаҩуп. Даара сыԥсы злоу, ԥхыӡ избо. Асахьаҭыхҩы егьырҭ арҿиаҩцәа дызлареиԥшым ыҟоуп. Ари аҟазара зхы азызкыз илазароуп уи иашьашәало аҟазшьақәа. Ҳәарада, аҟазарагьы ауаҩы дарааԥсоит, аха уи ақәра акәӡам зынӡа изыдҳәалоу. Акультура министра ахьӡала. Амиран Адлеиба ииубилеи аҳаҭыр азы дидикылеит Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Аиубилиар изеиӷьеишьеит агәабзиареи ашықәс нҵыра рацәеи. Агәыӷра ҳамоуп, ԥшӡала ҳаԥхьаҟа абри аус шәзлаку, шәнапы злаку, уи иҟаҳҵаша рацәоуп ҳаԥхьаҟа. Еибаҳҳәазгьы ижәдыруеит, ҳазҿу аусқәагьы ижәдыруеит, иҟаҳҵаша рацәоуп, убри аҟынтә даара ҳшәагәыӷуп. Иҭасыгӡаз убри ашықәс, са сакәын аҭакԥхықәра здыз, сзыхьӡаз, сызхьымӡаз, уи нас шьҭа сара схатә зҵаарақәа роуп, сыпроблемақәа роуп, иара аӡара сиҭеит Анцәа. Ҭабуп, сшәыдышәкылеит, пату сықәшәҵеит, Анцәа пату шәықәиҵаат, даараӡа саргьы ҳаҭыр ақәсҵоит. Ҭабуп, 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 Амиран Сардионович. Амиран Адлеиба 70 шықәса ирҭагӡаны инапы иарҿиахьоу рацәоуп. Еснагь гәазыҳәарас иман изызҳауа аҿар, аҟазара амҩа алызхыз арҿиаразы ирымоу агәацԥыҳәара есааира иаздырҳаларц. Аиубилиар иҿуҵааша шырацәоугьы, зхаҭа издырша рацәоуп ҳәа ихы иазеиҳәоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идикылеит Москва аиҳабыра аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп амҩатә ныҟәара аиҿкаара аиҳабы Михаил Кизлык ихаҭыԥуаҩ Тимур Халиков. Аиԥылараҿы иалацәажәан аҳҭнықалақь амҩа транспорт инфраструктура аҿиара, амҩатә ныҟәара аиҿкаара, ашәарҭадара уҳәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Москва аиҳабыра рҿынтә аделегациа Аԥсныҟа раара аҽазыҟаҵаратә ҟазшьа амоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Еиҳараӡакгьы амҩа транспорт ныҟәара ахәҭакахьала. Аделегациа алахәылацәа иазгәарҭеит ари аус аҿы ирымоу аԥышәа ду. Есҽны Москва 3 миллионк рҿынӡа атранспорт ныҟәоит, урҭ ирыҵаркуа ашәарҭадаратә зҵаатәқәа азгәаҭоуп. Москватәи аделегациа иазнархиароуп аусмҩаԥгатәқәа рплан аҳҭнықалақь амҩа транспорттә инфраструктура аҿиара алзыршо. Москва имҩаԥысит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Урыстәыла атуризм аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Елена Лысенковеи реиԥылара. Уи аҟны Аԥсны атуризм аҿиара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирзааҭгылан. Елена Лысенкова иазгәалҭеит Аԥсны атуристтә потенциал ӷәӷәа шамоу, убри аҟнытә аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы алшарақәа зегь шыҟоу. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба ихы алаирхәраны дыҟоуп Урыстәыла атуристтә форум. Шықәсык ҵуеит ажурналист Оҭар Аноча-иԥа Лакрба иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Иара иџьабаа акыр ирацәан Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи русура аиҿкаараҟны. 63 шықәса дшырҭагылаз акоронавирус чымазара ҿкы иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит Оҭар Лакрба. Иара диит 1958 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аҟны иҵара анахиркәша, арра маҵзура ашҟа дыргоит. Убри ашьҭахь Оҭар Лакрба раԥхьа дикторс, анаҩс корреспондентс аусура далагоит Аԥсуа радио аҟны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Оҭар Лакрба Аԥсуа телехәаԥшраҿы мҩаԥгаҩыс дыҟан, атематикатә программақәа дырредакторхадан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада лхаҭыԥуаҩс аус иуан. Шықәсык аԥхьа, Оҭар Лакрба иԥсҭазаара даналҵ, хьаа дуны ирыдыркылеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгареи аколлективи. Ҟәшак аҿы аус еицаауан. Усҟантәи аамҭазы, аиашазы, аинформациа аиурагьы уадаҩын, аҭаҩрагьы иаҳагьы ауадаҩрақәа аҵан. Аха абарҭқәа зегьы Оҭар Лакрба оумашәа ицааиуан иара, иҿабызшәагьы бзиан, иҿцәажәара хаан, аинформациа аус адулара маншәалан иара ишиҭахыз еиԥш есымшагьы иқәҿион. Убасҟак зегьы дырзааигәан, ацхыраара риҭон, илшоз ала, хабалагьы иара аусура анҭыҵгьы, есымша аиҩызара аганахьала уиқәгәыӷратә акәын есымша дшыҟаз. Ауа бааԥс, Оҭар ахуҳәалак есымша дҳавагылан, ҳаивагылан, убри аҟнытә иара игәалашәара дыздыруаз, хаҭала сара ҳгәаҟны наӡаӡа иаанхоит. Оҭар Лакрба иџьабаа ахәыршьахьан Аԥсны аиҳабыра, ианашьан Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз журналистын. Иара игәалашәара наунагӡа ргәаҵаҿ иаанхоит дыздыруаз зегьы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономикатә цәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟәшеи, иара убас агәыԥ ҷыдеи атехникатәи афымцатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭстандарт адепартаменти еицымҩаԥыргаз агәаҭарақәа раан Баслахә ақыҭан иаадырԥшит изакәанымкәа аус зуаз амаининг ферма. Ари аҭыԥ аҿы 37 мыругашәи63 киловатт рҿынӡа афымца мчы нархуан. Аферма аԥшәма Даҭо Зарандиа иганахьала административтә ԥкаанҵа еиқәыршәоуп. Амаининг ферма еимыхны аҵәахырҭа ҷыдахь идәықәҵоуп. Аԥсуа гарашәа хараӡа инеиҩит. Иапониатәи аоператә шәаҳәаҩы Масаши Цудзи аконцерт аҿы инаигӡеит агарашәа «Шьышьнани». Аԥсуа текст аҵараҿы артист дицхрааит Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Мҷыԥҳа. Сара исҭахын ари ашәа аԥҵара аҭоурых Масаши изеиҭаҳәара, аха иара исаԥигеит, исеиҳәеит Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» иапон бызшәала дшаԥхьахьаз. Уи аҭоурых акырӡа дшагәыланахалаз, амҳаџьырра зхызгаз аԥсуа жәлар рхьаа шинырыз ҳәа лҳәоит Хьыбла Амҷыԥҳа. Иапониатәи апублика гәахәарыла ирыдыркылеит ари ашәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, асабша аҽны амш бзиоуп, амҽыша ахәылбыҽха ҩаԥхьа ақәа леиуеит, иҟалоит адыд. Уахынла 20, 24, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.